Ha, ék jak pike ya. Bak jih malam Jumat, malam nyoe tuwoe ku. An mungken lôn malam Jumat ka hana buet beutôi mungken. Laba ureueng inong bak keudè keunan. Bèk keudeh teuingat keu nyang that kuto pikeran. Ka. Ka, simak lom. Nah, wa amma fil irdi, adapun pada wibawa, fa in ightabtahu au bahantahu au syatamtahu fa haqquka an tukazziba nafsaka baina yaday man fa'alta dzalika indahu. Wa an tastahilla min sahibihi in amkanaka hadza, in lam takhsya ziyadata ghaidin aw hayyin fitnatin fi izhari dzalika aw tahdidihi. Ya, nyoe malam singoh tasambong lom. Berarti malam singoh cara tobat nyang berkaitan ngon wibawa gob. Taupat gob, takheun beurangkapeue keu gob, tabuka aib gob, tagosip-gosip gob, kiban cara tobat. Berarti malam nyoe ka lheueh tabahas cara tobat teuntang poh gob, kisas. Nyan cara tobat nyang berkaitan ngon harta, nyang beutingat. Dosa berarti geubagi keupada lhèe, dosa meninggalkan kewajiban, dosa yang berkaitan dengan Allah, dan dosa yang berkaitan antar sesama. Antar sesama manusia ada kala berkaitan ngon harta, cara tobat kembalikan harta. Oh, jika hana ngon takembalikan maka lakèe meu'ah. Jika hana na péng untuk takembalikan, tapi ureueng hana lé atau ka maté, maka cok harta nyan sedekahkan. Jika berkaitan ngon kisas, geutanyoe peubuta gob, peubuta mata geutanyoe, ikoh jaroe gob, koh jaroe geutanyoe. Oh, han ék meunan, lakèe meu'ah. Jika ipeumeu'ah, maka terlepas kisas. Nah, meunan. Ka kan? Nyang ka jeuet nyan lé. Nyan muphom kan? Nyan tanda. Ingat, nan lé ka trok. Bos Muda 102. Gurèe, tanyoe lheueh berhubungan suami istri, meuseu talanjut lom kiban gurèe, na payah tui sembahyang sunat bang Bos Muda? Geutanyoe ka lheueh taék ring ronde pertama. Ka iteubiet reuôh lam aneuk mata meuseu. Ha, meuseu. Rencana neuék ring sigoe teuk. Nyan falyatawadda, ambil wuduk. Ya, rhah lé boh-boh lulu nyan, rhah. Kemudian tueng wuduk, baru ék ring lom. Supaya enteuk bèk watèe taék ring ronde kedua mumang. Ya, mumang deh. Ya, untuk menghindari nyan. Jadi, rhah boh lulu nyan supaya kekuatan syahwat nyan teuk bangkit kembali. Ya, lheueh rhah, tueng wuduk, baru jieb ie putéh, ie hangat lé meudua neuk. Rilek-rilek siat, baru ék ring lom. Ka. Teungku, kalau kita potong rambut malam, boleh apa enggak? Kalau dalam agama Islam, makruh hukumnya. Mumang jép kuku bima gurèe, nyan kureueng darah teuh. Gurèe, ma meunyoe suami geutulak ajakan istri, ék dosa? Dosa geuh. Tetapi peureulèe tateupeue lé, kadang suami geutanyoe leulah, hék geuh. Nyan tanyoe beumuphom cit. Sama cit lagèe tanyoe ureueng inong, sigoe-goe kon hana seumangat teuh cit. Tahindari cit, nyan tinggai tapeugah beugét-gét. Adik kureueng sehat bang, demam, malam singoh mantong. Tinggai peugah beugét-gét. Nah, tanyoe hanjeuet di saat diajak oleh suami, han tatem meuseutôt hanjeuet. Ka. Ngat wangi lôn boh lulu. Ka. Baru bisa ék ronde keudua, beutôi. Geutulak karena HP gurèe. Oh, nyan sira-sira nonton HP ju. Maka jih watèe meu'en HP nyan, meunyoe kira-kira rencana ada niat untuk bersetubuh, niat untuk intim, nyan bèk nonton Tom and Jerry. Jadi, nonton Tom and Jerry, han bangkit seumangat. Nonton filem-filem Cina bacut, meunan meuseu. Cerita-cerita hantu lé. Nah, dia sunat cerita-cerita hantu, sang meunyoe na salah lôn surah. Dan cerita-cerita hantu lé, puya-puya lé peurumoh. Nah, puya-puya jih watèe kayèe hantu, enteuk ngon kai ung tanyoe. Watèe kai ung tanyoe. Ya, inoe hantu tapeugah, tapi ya. Ada lakoe na cit. Ya keu hantu ladôm. Puya-puya lé keu hantu nyan. Nyang meuah na deuh bang. Ya, hantu, neumaklum bang. Nah, puya keu hantu. Di tanyoe kan watèe tanak éh nyang ka geuyue peucerita-cerita beuyo lé. Ya, maop. Gurèe lôn ka alam ratib. Hidup indah. Kalau sambil nonton HP nggak ada adab. Mati jih putra tanonton na. Kan tanonton video yang berkaitan dengan kiban hukum bersetubuh. Nyan memang meunan jih konsep jih. Tentang kan vulgar, nyang kan vulgar hukum. Ka. Ka kan? Zen Face. Gurèe, kiban meunyoe sidroe suami nyang leubeh meumeuntingkan kawan daripada istri, maka jih kan. Geutanyoe payah bagi watèe. Memang taakui mantong, lakoe geutanyoe memang ureueng meucari nafkah, pasti ureueng sibuk. Hai lôn sendiri meunan. Memang kadang-kadang dit watèe nyang tabi keu peurumoh teuh. Beutôi-beutôi. Beutôi gurèe, hayeue that beuet malam nyoe. Allahu Akbar. Nyang meunan. Ya, memang meunan, harus tameungerti. Memang lakoe teuh kan ureueng mita raseuki jih sabab. Nyang meunan, Cék Sona hana lé muda wali. Hai teujeuet ék lé keunoe. Meudeuh itan lé. Nyang meunan, beumeungerti mantong. Sabab lakoe teuh si ureueng keureuja kan, ureueng mita nafkah. Cuman hana geupeugah sagai, nyoe dek lôn ka lheueh mita raseuki. Sinyak bak droe keuh. Ka intat sikula, ka intat beuet, mah hana geupeugah sagai. Tapi dia harus mengerti. Dan lakoe tanyoe nyang beutôi-beutôi seutia keu geutanyoe, memang beutôi-beutôi geujak mita raseuki. Kon geujak meulonte, kon geujak meuinong bahasa kasar jih. Memang beutôi-beutôi geujak mita raseuki. Nah, gurèe, kiban cara tapeuingat Teungku Imum meunyoe meunajih? Oh, meunyoe ka meunajih, kiban dah teupuk ah. Ya, ya, pane nyoe teupuk. Subhanallah. Ha, peuingat. Oh, keudroe dah hana geuteupeue nyang ka meunajih. Nyan meunyoe hana salah lôn, sabab hana teuingat di ata meunan, tatrét-trét jareueng. Ka. Nyan taparak aju, taparak seumayang. Gurèe, saleuem dari Takengon. Waalaikumsalam. Nyang keu nyan harmonis rumoh tangga hai Teungku. Beutôi. Nyan di saat sama-sama mengerti bahwa geutanyoe ureueng inong na buet, geutanyoe lakoe pun na buet. Ya, sama-sama pengertian, sama-sama perhatian. Dan bèk neujak cok contoh, bèk neupike lé droeneuh ureueng nyang seunang nyan ureueng-ureueng inong-inong nyang lhèe-lhèe inong bak TikTok, umba-umba aurat. Nyan nyang paleng seunang kon. Bèk salah cok contoh. Di saat droeneuh peurumoh gob, ka gèt neujaga aurat, ka gèt neusôk pakaian, lanjutkan. Jangan ikuti gaya-gaya jahiliyah mereka. Bèk taikuti gaya-gaya gob. Gurèe, na wajéb siuroe lhèe goe talakèe jatah bak peurumoh teuh? Bèk neubaca gurèe. Geupok teulô. Bèk neubaca bak ujong neutuléh. Ka roh kubaca. Jih meunoe jih nyang sunat nyan, bang kubiga kan, malam Hamèh, malam Seunin, malam Jumat. Nyoe paleng gèt. Nyoe lhèe malam nyoe. Nyoe paleng gèt. Meuteuk geutanyoe abéh hét masa subur paih malam Minggu. Nyan bèk neujak preh malam Jumat. Neutakéh aju ilèe pat nyang idong. Keu soal malam Hamèh malam Jumat, singoh tasempurnakan lom bak watèe laén. Jadi meuteuk pat nyang taduek ka. Neutakéh aju ilèe. Nyang meunan. Nyang penting doa beusép. Nyang doa nyan beumeureumpok kheun, adak beugabuek that jeuet. Bèk ladôm nasi kadang silap teuh. Gabuek kana gabuek, gabuek that. Doa-doa hana meumpok kheun. Man meunyoe istri gohlom geumanoe hét kiban gurèe, nyan jeuet beuseutubuh hareuem huköm jih. Nyan payah takzir, payah peumalèe. Jak manoe ilèe. Karena hét nyan darah kuto, mani nyan suci, hanjeuet meusapat ata suci deungon ata nyang kuto. Nyan manoe ilèe. Masalah jih gurèe na, over meunan bacut bèk karu gurèe. Hana peue-peue. Ateueh nama ék neutakéh, neutakéh aju. Man peuleueh bèk sampai putôh taloe gas. Hana soe keuneuk sambông. Keupeue ka peurahô gurée? Bak ujong han dibi baca. Putôh. Putôh taloe gah habéh teuh. Ayo, hai. Hai, santai mantong lagée lam syariat ju. Jih cara jih, geuyue peuduek bantai, yue kieng kan? Nah, geuyue cok bantai, geuyue peuduek yue kieng supaya kieng ureueng inong terangkat, geuyue, baru geuyue jimak, geuyue beuseutubu. Han jeuet tapeuduek lagée gaya-gaya kiban galak geutanyoe nyan. Nyan sabab kon teumpat tameu'en filem porno nyan. Kon teumpat meu'en filem porno nyan jeuet teumpat gaya doggy style, gaya layang-layang, teupeue-teupeue tandong ikei kubaca nyan. Han jeuet. Geutanyoe harôh meusyariat gaya. Nyang meunan. Gurée droeneuh ureueng pane. Nyang meunan, han jeuet. Ka. Bang Zen Face, gohlom, Bang. Gohlom na raseuki. Gurée peunasaran cara tobat indeuh hôi peurumoh gob, naudzubillah. Nyang peutama ilée cara jih lakée meu'ah. Payah lakée meu'ah bak lakoe. Keudroe ngon talakée meu'ah malah timbul maksiet nyang baru. Pane na lakoe maya peumeu'ah dosa geutanyoe kan? Nyan cara jih keu tobat bak Allah Taala, lakée amphon bak Allah Taala. Jadi kondisikan. Teuta-eu lakoe nyang sitinggi-tinggi bacut, peurumoh nyang meuzina ngon gob dan talakée meu'ah, peumeu'ah, lakée meu'ah aju. Man ta-eu teungak-ngak bacut, meunyoe kha bacut, meunyoe talakée meu'ah habéh teuh, ipeuduek parang lupok bak rueng teuh. Hana mungken talakée meu'ah nyan, timbul maksiet nyang baru. Ka keuh taubat keudeh bak Allah Taala. Gaya nam sikureueng jih gurée, han jeuet. Bék, bék, bék. Bék nyang kon-kon. Gurée, meunyoe tameuhadas rayeuk dan hadas ubit, jadi gurée kiban cara tarafa dua-dua jih? Ngon hadas rayeuk, ngon taangkat hadas rayeuk ka tarafa hadas ubit. Ya, karena yang rayeuk mampu mengangkat yang kecil, yang kecil tidak mampu menutupi yang besar. Tapi neudong beujiôh watée neulakée meu'ah. Ya, meunan, Bang Zen Faiz. Ka Cik Sam kan? Cik Sam nyan penonton setia kan, pendengar setia Cik Sam. Bak tagoe geuduek keudroe. Ka. Bereh that buet malam nyoe. Hanya hukum. Manyang lôn kalon kondisi, karena malam nyoe malam Jumat. Ya, meunan. Bos muda tiep malam bereh. Ka. Bék sesyo. Ya, nyang bék sesyo. Jadi meunyoe sesyo mengganggu. Ka. Ka kan? Pak nyang hana muphom lôn. Tanyong nyoe. Puléh hék lôn beuet malam nyoe gurée. Karena paih tema malam nyoe. Ibunda Wali jih ka tapeugah uroe nyan. Live kali keudua, peurunoe rukuk, peurunoe sujud, ka tan dihadir. Muphom gurée. Oke, deungoe mantong nyang muphom. Teungku, poh padum malam teungoh beuet nyan mupat ma. Hana tu'oh Bang Najia. Bunoe na ikot beuet Bang Najia? Bang Najia, na ikot beuet bunoe kan? Dari beuet bunoe kan na ikot? Na kan? Oke. Oke. Inoe tatamong dalam sesi tanya jawab secara langsung. Ya, jadi, yang pertama tanyong, ya, lheueh teumanyong langsung nyoe baru, oh, ma kok bereh beuet bunoe kan? Titardi Kuta Krueng, sesyo that nyamban. Gurée, jodoh kalon rot bintang kiban nyan gurée? Jeuet, lagée contoh ta, nyan mita nan, lagée contoh nan tanyoe misal jih ra, Bukhari. Nyan tamita ureueng inong nyang ta ujong. Ra nyan kaméng, ta nyan mata uroe. Kaméng galak ikeue mata uroe. Bék nan teura, tamita ureueng inong ya ujeuen. Seumeuntara kaméng ya ikeue ujeuen. Tinggai lé tameukawen meuitem dum meusapat, karena bintang hana bereh. Teutapi, hana payah jak seutôt that bintang nyan. Meunyoe akhlak i ka paih, meukawen laju. Akai gét nikah aju, keu soal bintang eunteuk tapeutupat. Keupeue teuma bintang paih? Satu bintang bagaikan sumur di bawah bukit, ubena ié meusapat keunan. Tapi peurumoh teubroe akai, nyan bintang-bintang lam pageue. Ka. Oh, hanjeuet jak kalon bintang inoe. Karena jak kalon bintang nyan persis lagée takalon bintang idéh bak Teungku Imum di gampông. Di mana watée takalon bintang, taba bubuk kupi, taba saka, taba susu-susu. Meunyoe inoe mangat that tanyong pre-pre tok. Alah, ku teujeuet tanyong ini, dah takot meuramah. Najah, najah. Gurée malam nyoe habéh beuet poh 3, beuklam poh 2 lewat. Dulfina, peue arti Teungku? Hanjeuet jaweueb. Ya, karena tatransfer untuk gurée. Oh, jeuet transfer. Ya, nyan bak slip tatuléh. Ya, tatuléh bintang nyan bak slip. Boka hai gurée lôn. Jieb kupi lé. Nah, nang Kurahmat, na? Ka. Ka. Nyan cara jih hitong bintang nyan, payah hitong deungon huruf hijaiyah jih. Ra 10 misal jih. Ta lhée. Kemudian tabagi teuk, takali teuk, baru menghasilkan hasil. Maka jih, ilôn seubeutôi jih mudah-mudah mantong lôn peugah ata nyan. Ya.